Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hondilla nire cóta di konniya. Te kiyára háiya, beng háiya, kucca háiya koumine hoódde, añárar mosjid madarasa ókkol bóle hítarattú kúli diya foribó de. Añárar mosjid baade, añárar madarasa baade, hítarattú kiyólla kúli diya forer? Incáallah, añárattú mujahéd party asé. Incáallah, añárar mujahéd partyye lorai gorí ar loibó de, añárar báinde. Hítara Allar uore yakin goré de, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Buijjó né? Añára duniyar uore no sai. Toi añárar kucca háiya koumottú zodi añárar mosjidore, añárar madarasa ókkolore zodi kúli diya forer hoilé, añárar Allah duniyat di feçáiye kiyólla? Incáallah, añárar mosjid añára lorai gorí ar Allar rastar mazé jihad gorí añárar mosjid añára kúliyum. Ekdin ekdin. Allaye mumin ókkolore duniyar mazé beci emtehán ókkol goré. Allaye hoyto ba añárar emtehán hín goródde óibo. Incáallah, añárar Arkanore añára faiyum. Ekdin ekdin, añárattú mujahéd ókkol asé, báiyain ókkol, ARSA freedom fighter ókkol asé, alhamdulillah. Fottí din kafer ókkol loiyaré, Yahudi Kiristan ókkol loiyaré zong odde dikór, onora fottí ekzone. Alhamdulillah, fottí ekkán zagar mazé kamiyab odde dikór. Te hás gorí de asé, ARSAr mujahéd báiyaindólla bekkúne dua goríba. Te ar oinno party Ruáingga koumor bútore dhoilla dhoilla party ókkol asé, bekkúnore Allah ettefak ókan, Allattún hedayotor dua magiba. Te hás gorí de asé, fottí uggúa party ettefak óiyaré Arkanore loito saádde óile beci añárattún zoldi di zoldi Arkanore loi faijjum. Te de asé, añára acá gorír fottí uggúa party ettefak óibo buli. Alhamdulillah, ehón to Arkanor mazé beci moidanor mazé ARSAr commander ókkole óiti, ARSAr nojuwan ókkole, ARSAr daktor, mastor, háfez, alem ókkole to ehón moidanor mazé beci zong ókkol, lorai ókkol gorér. Din, fottí din Arkanor mazé Yahudi Kiristan ókkolore, Buddhist ókkolore jahannamor mazé loi zaitó onora dikór. Incáallah kamiyab óiba, Allattú dua mago. Modot gorí no faille rote bole dhemake modot goríbolla cesta goró. Thiañ loi faille thiañ loi, dhemake faille dhemake, zubane faille zubane, zane dile faille zane dile, incáallah. Hás gorí de asé Ruáingga kemor mazé, refugee kemor mazé Bangladecor fottí ekzonottún, fottí uggúa bafmattún zendilla niki fuaindóre ejazot de fán, añára yó bafmalla dua goríyum. Incáallah, añárar Allaye añára dóribo, añárar maa boinain, añárar decótta baf báiyain, fottí ekzon kaferor zulumor mazé asé. Añára bout bosór agottú loi ehón foijjonto zulumor mazé así Arkanor mazé. Te hás gorí héçe aiyóre de asé, attack golai dergái, añáráre bóle, fottí koumoré bóle cánti bafe rakíbo, forok no goríbo. Toré hoin hone cíkai bro? Tui Yahudi Kiristan óiye bade bera, añára Musolman de híyan Allah noni, añára zulum goijjó de. Añára tor dórmo no mani de híyan Allah. Añára hín giyan no goijjum, incáallah, añárattú mujahéd party age no accíl de, ehón mujahéd party óiye, alhamdulillah, beci sóiyi gorí añára ham gorér. Aste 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 nizam thánda thánda gorí Yahudi Kiristan ókkol, Buddhist ókkolore, Mog bagi ókkolore jahannamor mazé félai de dikko. Añárar honó din sorkar dustó ói no fare, ziba Mog bagi asé, iba añárar dustó ói no fare. Ducmon, ducmon táibo. Te hás gorí de asé, ziín ehón mujahéd ókkol asé bottoman, ínolla fottí ekzone dua goríba. Ar zedún oinno party ókkole ham goríbo buli hoiyóre aij foijjonto táki giyói, añára yó dhoóñr báiyain, onora añárar decóttor báiyain, te onorare onurod goríyum, onora yó ARSAr loi join óiyore fottí ekzone Arkanolla kucíc goró. Añárattú Bangladecor kemor mazé 8, 10 bosór, 9 bosór mulla ói giyói, añárar maa boinain dinottú dine hálakiyotor mazé zargói, beporodar mazé zargói, inju sóorir mazé dhúki zargói, Rohingya koumor bútore Kiristanor mazé fera zargói de héndilla dikór, dinottú dine añárar koumor bodnamor mosjid madarasa ókkol loi añára ziín alem ulama ókkol asó, fottí ek zagar mazé ham goró, forodar laine, tar bade tal bazana ganar laine, onora yáni ki zendilla ham gorór, salmottún héndilla ham goríba buli acá gorír. Alhamdulillah, ziín zi hátolla goródde asó, hínoré beca beci cúkuriya, hás gorí dilottú muhábbot, onorálla Allar hañsé beca beci dua. Ze ze lainor mazé asó, hé lainor mazé ekhalasor sáte goríbolla cesta goró. Incáallah, Allaye añáráre kamiyab goríbo. Hás gorí de asé kucca háiya, beng háiya, híine bóle añáráre mosjid kúli dedde. Sorkare tala mari gilgói, honó halotor mazé yar 2024or mazé kúli diye buli hoiyóre batfari goijjé, añárar loi yara natok goijjé. Yar motto de asé, tuáñra kucca háiya ókkol aiyóre añárar mosjid kúli dedde ni, ar tuáñrattú kúli diya no foribó, añárar mosjid incáallah añára ekdin kúliyum. Allar tawakkul gorí añára Allar rastar mazé ze zinti fari hínti modot gorí, ziín sóiyi mujahéd asé, hínoré fottí ekzone modot goríbolla cesta gorí, Allaye incáallah añáráre ekdin Arkanor mazé loi zaibo, incáallah ekdin kamiyab óiyum. Añár hotá eddúr, añár nam óilde Mufis Arkani, añí uggúa noya channel kúlli, añára ARSAr mujahédor babote fottí din kucír zendilla zotilla hotá ókkol asé, hétolla hotá ókkol hoibolla cesta goijjum. Incáallah, onora farodde óile añár channel subscribe goríba, añár hotá taragin onorattún húniyaré zodi kúci lage de óile, uggúa like di zaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.